Saungud ki kertong yekon election nagasang Kongres hari boy kilawan bantep kerteng yilade nagbanta bani kon hakenek election MLA arhajar arpulai. Kini ki kertong ki balawan bantep kerteng hene gasi ki kentup yo Dr. Celestin Lengdo anom sning constituency uba Charles Marngar namahoti constituency ikong Rona Khamdej nanongpo constituency baruba Stan Lewis Rambai na omroy constituency. Bat sabui pat ukertong na jirang constituency uba Adrian C. Melim unsawan lasyai kesengi bantep kerteng yilade nagbanta bani kon yak election MLA nagatik constituency. Habakiran hakilat patai kubor hadin gijing pendep bantep kerteng kiti ki kertong gilong bak gijing kremen ke baskem galadon lupa nagbanta barok sangut ki kertong hari boy district dak bongru bak seng kongres kan sayo yalam yang sarkar hadin gijing perbena yakinong job hakenek election. Kilong ru bakum kinong ilam ki balai bahaya kerkom long kerkom manjong kesan bertai hapok gejala kamtam hakan ke kenti ke pementa kilapan pau bagi kemen bajan haman lagi konstituensi hak gejala baro kawai kiyo ya ki kertong ki babiang ki badan kecingkremen ban job habaro andri pau terliki konstituensi ngidap dak kecing so kemen ba kumbai presiden jongi hapok ke distrik iladap mention ngi lala ban file ki sautli ki konstituensi bat ke jirang ke badangsa kan sa file syai ngi kermen ba barok kan iai baik kekam. Tehan ikum ka parti kongres ngidap da kaji sokmen ban ong ba ka parti jongi kala ban penieng haporok kin rufo teli ki konstituensi jong kejela ka jongi. Hakapor baki pa iba kidang lengo ka kongres kan le kumno hakan ke election nakadaw jong ki jing petno jong ki kato kan engut ki MLA ki bala job hakan ka term ke bala adep. Tehan watla ki bala syajid na ka parti kongres kimdon syu ke parti kongres pat kelayo bagi khmat ki batmai kiro romba abat kilong kemi ki ban treasure ham ki balong ki candidate hakane ke election ke pementa na baro ndrupot li ki konstituensi tika kongres kadon ka jing skam ngile se nginom kop tehanre ngam artatin baka parti kongres kan lon ka single largest party hakane ke election ke ban kane ke election ke pementa kajing mi jonga kamdi ke mi dirpor ngedang yo ban file nomination mantah kesni ban file nomination kadan hadu nyu trek bat ngamdiru uru thamai hapok ka konstituensi ngalabat kendai snem ko munomi kmat amle barok pai ba kila itu ya nga bat segawai baka parti kongres kadan pa hapok ka konstituensi jongi ka bami hi de tang unong yalam amle jongi umi kat bagi pai ba kongres kinong kersan kongres kidang don hapok konstituensi hadu mantah kiai am ba unmi ukandidate pementa ngilami bania syakmat da kejing kemen pai ba uai ta kejing kersan na kebenta jonga ba na keperta ke parti kongres ba ngino martetin ba ke parti kongres kanwan ha kejing job na umroy konsi ba ngam artetin ba na po ri boy baro santli konsi nginwan da kongres MLA ke banwan ha ka arjar apply kum bagalong hu arjar lai nginang don sautli konstituensi ngiwan baro saw teli konsi lepan job da kongres pare boy mar katem ri boy jungi de katem ka ba kongres ka ba kan mau ya kejing penlai lut jong ka kongres nadu kapor jong ke British kati kita giru temen ki badan bat ki juhi kai ro ikon ki kumno fin jiet yeno mi kemat ban jiet yota upara nong song snong utrai snong jong ka dong ka thai bat ban pe ro ki parti ka ba pe nam ta ba kamiat jong pai ba ni so kemen ba boro sawut ki paper ke jongi ki labyang nun nonok sinong te se ki don hangni hang time mo agaba nakaliang ki election agent jongi ki laban ndep ye ba bodona hang te nang ne tai le se te ni kwa bani thu ipi ba mata gasngi ngi file tang sangut kumni bat kaladon ke jing penbait ba iba adrian u kertong lanu candidate jong ke parti ke jongi najirang insa file sai gasngi dikata ga bangi don ban ye thu ipi te nakaliang ke jongi ngi Shimi kene kalat ke kabu ban ai khublai kerpang ya ki pajba jong baro santli ki konstituensi kinong trei jong ke parti kongres ke jongi rekat ki jing kurku kerdo nakaliang ke jonga komu presiden ban nakaliang jongi baro sangut kentup ro iba adran iban sa file syai kesingi ni ai ki jing kurku kerdo iki baro ban idon ro ke jingnet baga jing kermen ke baskam ba baro sangut ngidon hak ta ke thong jong ke jingele ke jongi kata kada kendiat ke bang kuat berpau ke Singapura